Halleluja. Lobby wan tide manting me bariu odi ageng na ina wonderbare ning voor koning Jezus. Ademi wan voorrecht voor de bakana in you oso camera di manting voor preki vanuit a woord voor gado. Bemoedig u vanuit a woord voor gado. Fosmi gomoro fara mi wan begi. Masra, we give you praise, we give you glory. Masra, we ere you, we ambegi you samtaning. Masra, da glory, da ambegi masra en da beginning, Father, de fiti you. Masra, if waning muskis glory, Father, ade you ning. Papa, take that praise, take that glory. Masra, me begi again to the mamting, that once ma ik kies nieuw krachtig. Masra, dat once ma ik word bemoedigd to the mamting na in a woord disi, vanuit a woord disi. En dat gado you sa doan sani. Masra, giwansma na in the name voor Jezus. Amen. Amen. Lobi wan tromoro me bariu odi ti de manting. Na in a wonderbare naam voor koning Jezus. Ademi wan voorrecht wan eer. Voor snapjaso, voor preki, a woord, voor gado, voor bemoedig u vanuit a woord. Me bribi dat terwijl, me preki terwijl, me bemoedig u vanuit a woord. Dat je kies nieuw krachtig voor mopo vanuit a prespeju bede. Dat je kies nieuw krachtig na in gado. Sabi, dat masra de in staat voor do wonder giu sabi. Dat masra wan sorry in glory sabi. Dat masra ap wan plan na nga yulibi, ap wan plan na ina ting dis na nga yulibi. Sabi dat masra wan do wan sani giyu. Ademi wan eer wan voorrecht voor bemoedig you. En me bribi dat terwijl we taki wan sma ekis wini na in Jezus ning. Mi thema tide manting giyu baka na libi doro bribi. Libi doro bribi. En a eerste sensang we luku, sami wan luku ti de manting. Na luku vanuit a positie dat sang na bribi, sana bribi. Bribi na te you e bribi je vertrouw. Tap masra je vertrouw, je pot je vertrouwen tap wan sani. Wetende dat asandisi oko uit. Bribi na te you de staan vaste na inwan sani. I de onwankelbaar. Not no man sek you. Not no man pour you vanuit asani. Sang you pot you focus. Asam de you tak. Asam dis me bribi dat asam disi op sa. Je vertrouwt op een woord die asma tijge. Je vertrouwt op een woord voor gado. En if we look a Hebreeuws vertaling voor geloof, dan a Hebreeuws vertaling voor geloof naar emuna. En dat die betekent standvastigheid, betrouwbaarheid. Ide standvaste na in gado, ide gewortel na in den sani, na in a woord voor gado. Dat wis oseki watra ekolobi, want we zien moeilijk ting ik kon, omdat ieder staan vast na in gado wetende dat dwars door alla den trangatem disi, dwars door alla den seki watra, dwars door de moeilijk tendisi, me stel me vertrouwen na tap gado me bribi, me de staan vast na in geloof dat gado opor me uit de situatie disi, dat gado osor me in genade, dat gado osor me in glory. Lobby wan te you e brib gado. Te you e libi doro bribi, mi betakik ba, dat twijfel nomus de. En daarom ik Hebreeën 11:1 taki. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. A geloof na a zekerheid. En suma ik geef je a zekerheid. A zekerheid. Ik mopo voor Christus. Omdat isabi dat Bijbelboek dat God is geen man dat hij liegen zou.
Dus isabi te you abribi na in gado, dan you sabi you de ervan overtuigd dat asani di gado taki te je libidoro bribi, dan you de ervan overtuigd dat asani gado taki asani sami e bribi mi ap a zekerheid dat a hoop voor me no de zomaar mi de stand vast dat if gado taki au genees me no sha genezing ete. Maar omdat na gado take loboyer, omdat na gado take was ma yere mi jaso, omdat a woord kmopo fu gado, en ook mopo vanuit a mofo fu walibisma. Want san libisma taki nafko uit. Maar san gado taki, I aba zekerheid dat asan dat ook uit. En de Bijbel taki het bewijs der dingen die men niet ziet. Dat want taki inoma shing nanga you natuurlijk ai. Trust man noma shing ete. Maar you aba zekerheid dat omdat Christus stak wan sani, omdat na Christus staking, one day mo shing. One day de sma di betaki anoma verander. O shida gado. O duan sani. Inoma sheng ete. Ma ye bribi. Dati op saso. Ye bribi data op saso. En a tressen sang. Ye actie you schrefi. Naf u saide mek mi ap bribi nodig. Saide mek mi ap bribi nodig. En het eerste punt, Sami pot geju dapena, omdat hij zonder bribi, wie noemen behaag gado. En dat was je duidelijk na in Hebreeën 11:6. Pe a Bijbel taki dape, maar zonder geloof is het onmogelijk om God welgevallig te zijn. Halleluja. Maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Want wie tot God komt moet geloven dat hij bestaat. En een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. Halleluja. Lobby want that one take if you want behaag gado. You must so abi bribi na in gado. De eerste sansawi is en dat je abribi, a Bijbel taki, maar zonder geloof is het onmogelijk hem welgevallig te zijn. Want wie tot God komt, moet geloven dat hij bestaat. Dat want taki, te je kona gado je bribi, dat gado werkelijk bestaat. Mino man do noti, maar me bribi in gado. Mi jere abra gado en mo bribi in a gado disi. En een beloner is voor wie hem ernstig zoeken. Tweede punt, Sami pot dapegeyo, dat na geloof en mek dat asan die bij de onmogelijk. Lobiwang, asan dat ekonde mogelijk. Geloof en mek dat asan die bij de onmogelijk. Asan dat ekonde mogelijk. En dat we zien in Marcus 9:23. Marcus 9:23. Koluku vanaf vers 22. Hij zeide van zijn kindersheid af en dikwijls heeft hij hem ook in het vuur en in het water gedreven om hen een ongeluk te doen krijgen. Maar als gij iets kunt doen, help ons en heb medelijden met ons. En Jezus zei tot hem, als gij kunt, alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. Halleluja. Lobiwang, Bijbelboek wetak ja so Abraham een situatie en een man die zei go naar Jezus. En hij asked Jezus dat if you man voor doen sani,
En dat Jezus zei accent taki ef mi man. Jezus zei taiga man is dat alles sani de mogelijk. Die awamdi e bribi. Lobby wanda twantaki te mi nanga you e brib na in gado. We make asandi be de onmogelijk. Asandi no be man. We make that asan dat kam. Asan dat de in staat voor psa. A onmogelijke. Ik kon de mogelijke lobby wang. En daarom make you abribi nodig. Voor make a onmogelijke. Kon de mogelijke. Dat pedisma betaki dat na ina familie disi. No one's man no making. Omdat you abribi na in gado. Asandi den trouwa nobe man do. Zo e begin doen je breken door. En a glory voor gado. E soren srefi. Abra you doro you bribi. Want a onmogelijke kon de mogelijk. Ten derde. Bribi en mek dat we zien a grootheid voor gado. Dat we zien duidelijk naar in Johannes 11, vers 40. En de Bijbel tak dat in Johannes 11, 40. Jezus zeide tot haar, heb ik u niet gezegd dat gij indien gij gelooft, de heerlijkheid God zien zult. Lobi wanda tuantaki, voor minanga you see a grootheid, a heerlijkheid voor gado, we abribi nodig. No so we no man see a heerlijkheid, we no man see a grootheid voor gado. Te gado echa minanga you psadoro, wan situatie door een moeilijk ding. Na voor bouw minanga je geloof op, lobby wang. Voor bouw minanga je bribi op na in gado. Zodat minanga je kan zien a grootheid. Voor gado kan zien. Soma gado de. Zodat de mati na in we birti den. Desma voor we kan zien. A glory voor gado. Bribi lobby wang e activeer. A grootheid voor gado na in you. En I make that then kan see a grootheid voor gado. Halleluja. A vijfde sani. Sami pot dat pekio. Na geloof maakt dat wij tegen een berg kunnen spreken. Bribi. En make dat we kan tak tegen a bergi. Halleluja. Matthäus dat we kan zien in Matthäus 17, vers 20. Tewi abribilo biwang. Dan anatrobi fa bergi bigi. Anatrobi on hei a bergi de. Anatrobi sana a situatie. Lobi wan Bijbel buku etaki. Dat yo taigi a bergi opo you srefi. En trowe you srefi na ini ase. Halleluja. Meko lezing. Hij zeide tot hem, vanwege uw klein geloof, want voorwaar, ik zeg, indien gij een geloof hebt als mosterdzaad, zult gij tot deze berg zeggen, verplaats u van hier daarheen. En hij zal zich verplaatsen en niet zal u onmogelijk zijn. Halleluja. Lobi wanneer wantaki te you abribi anatrobi fa a situatie bigi. Anatrobi fa a noto bigi. Anatrobi fa a sangersen. Agertelijk a sande ingewikkeld. Bribi en mek dat je taigi amoro bigi situatie. Na inaneng voor Jezus. Broko. Na inaneng voor Jezus. Mopotap mi passie. Bribi en mek dat je man taki tegen a bergi. Je man spreken woorden uit. Je man taksani. Je man do sani door op bribi. En de Bijbel is dat hij verplaatst je van hier daarin en hij zal zich verplaatsen. De Bijbel is dat hij door bribi dan een situatie, een bergi of verplaatsen schreef omdat je taki. En de Bijbel is en niet zal u onmogelijk zijn.
Halleluja. Dat want taki. Want dan zijn we is duidelijk. A reden zeiden meki. De sani er is zo onmogelijk geweest. Na omdat hij we na bribi. En dat was duidelijk na in een tekst deze. Dat een tekst is dat je vanwege uw klein geloof. Of we bribi china in gado. En we zien a bergi moro bigi dan gado. En daarom maak je a bergi nomen verplaatst in schreefie. Maar temminanga you a bribi na in gado. Dan we activeren a bovennatuurlijke voor gado. En doordat we activeren a bovennatuurlijke, I make we de in staat voor tak sani. Dat sani e pasa. Halleluja. Lobby wan te bribi dena in you. Bijbel boek tak jaso. Yo taki tegen a bergi. Dat wan taki in mi waka. Miko ontdek dat bribi apwa mofo. Bribi etaki. Dat want dat anyone lazy. A situatie gerselijk de onmogelijk. Of te den tijd dat you know making. Omdat bribi denna in you. Hallelujah. Bribi en make that you tak that no making well. Hallelujah. Omdat bribi denna in you. You begin tak woord toe. Je begint tak a tegenovergestelde. Voor asani sasma etak dat you de. Omdat bribi dena in you. En te bribi de. Lobby wanda na trobi. If alasma draai dem bakagi you. Lobby want te bribi de. Dana trobi. If no one's man see you. Omdat you up bribi. Ye waka godoro telegado one day opo you telegado one day sorry and glory doro you libi. Hallelujah. Bribi. E make that a onmogelijke e konde mogelijk. Hallelujah. En voor ons maar moest hij accident schrijven maar dat fa. Mi kan kiss bribi. Fa bribi ekong. Famimus bribi. Bribi Bijbelboek etaigono na in Romeinen. Na in Romeinen 10. A Bijbel tak vers 17 dape. Romeinen 10 vers 17. Bijbelboek taki zo is dan het geloof uit het horen. En het horen door het woord van Christus. Lobiwan bribi ekona in minanga yute ubigi arki a word for gado. And take a word for gado and make a word that trowang nanga we. Bribi, hallelujah. Till we begin yere a word for gado, we begin look a word for gado arki mi bum tide mamteng. Dan if Bible buku taki dat hij asande bij de onmogelijk, de mogelijk na gado. Dat wist hij betaka no bij de mogelijk geyo. Omdat hij jere a woord voor gado en hij teka a woord. Je uit a woord dat hij de mogelijk wel na je gado. Halleluja. Dus bribi e contamina nga je begin jere a woord voor gado. De a woord voor gado e activeer bribi. Na in minanga you. I wiki bribi na in minanga you as my Jeremy jaso. I wiki bribi na in me nanga you. En mo sorry you ete wansani Johannes. Lucas aan Johannes 14 12 etaki. Johannes 14 12. Johannes 14, 12 taki. Voorwaar, ik zeg u, wie in mij gelooft, de werken die ik doe, zal hij ook doen. En grotere nog dan deze. Halleluja. En dan kom
vers 47. Ga schrijf Johannes 12, vers 47. Vers 47, Johannes 12, vers 47. 12, vers 47. En dat pe attackie. En indien iemand naar mijn woorden hoort, maar ze niet bewaart, ik oordeel hem niet. Want ik ben niet gekomen om de wereld te oordelen, doch om de wereld te behouden. Wie mij verwerpt en mijn woorden niet aanneemt, heeft een die hem oordelen. Het woord dat ik heb gesproken. Lobby, want dat want ik minanga je simpelweg moest bribi na ina woord voor gado. Na ini san Jezus etaki. En terminanga je begin bribi na in san Jezus etaki. Doordat Jezus etaki, lobby wa we take den woord toe en we begin waka na tap den woord toe voor Jezus. Dat bribi ekon. En de Bijbel etaki ja zodat asref woord toe dat if you no acceptering, asref woord toe dat oordeel you. Dat want ik lobby wan bribi. Na simpel a woord voor God you must take na you. And take a word to like Father and begin bring a word for God. Precies so like for God attacking. If we look on in Marcus 10, 46, 52. Dat we zien man de kar Bartimeus dapelo biwang. Bartimeus no besi Jezus a no besaf suma Jezus bete. Abeyere voor Jezus. Halleluja. Was maar hier met jou. Bartimeus jere abra Jezus. En die ayere abra Jezus. I take them word to the ayere. En de Bijbel etaki. One day terwijl Bartimeus bestond. Ayere Jezus epsana in een foto. En a actie desmatak suma epsadape. En dan tegen dat Jezus van Nazareth epsadape. En de Bijbel zegt dat Bartimeus kar Jezus lobiwa we tak abra yere a woord. En hij take a woord like Vader. En hij bribe a woord, hij bribe tap a woord voor God. Bartimeus be yere abra Jezus. En hij take den woord toe. Die abe yere voor Jezus. En hij bribe in Jezus. En daarom met die a yere Jezus epsa lobiwang. Die ayere Jezus epsa. Abar kar Jezus. En de Bijbel bekoet dat Jezus stop. En baka die Bartimeus ai oppo. De Bijbel tak Jezus tegen dat hij jo bribi. Make that you konshi baka. Halleluja. Lobby wan dat wan taki. Anatrobi in soort situatie. Je bevindt je. Anatrobi in soort situatie. Ide anatrobi in soort positie. You de. Maar if I abribi na in a word for God. If you abribi na in zijn Jezus. Etakilo bi wano forget dat Jezus inschreef in a word. De stem minanga you begin bribi na in Jezus. We bribi na in a word. We bribi na in de woorden die ik moppen uit de moffo voor Jezus. En till we begin bribi na in a word. Lobby wa a onmogelijke. Ook on de mogelijk. Mi want take one tra voorbeeld. En een tra voorbeeld is na atori fu a hoofdman te Capernaum. En de Bijbel tak dape dat hij de hoofdman is Jezus epsa. U kan zien in Matthäus 8. Ik wil lezen even snel Matthäus 8. Toen hij nu te Capernaum binnenkwam, kwam een hoofdman tot hem met de bede en zeide: Heere, mijn knecht ligt thuis verlamd met hevige pijn. Hij zeide tot hem: zal ik komen en hem genezen? Doch de hoofdman antwoordde en zeide: ik ben niet waar dat gij onder mijn dag komt, maar spreek slechts een woord. Halleluja. Bribi ben de zodanig na in een hoofdman, dat de hoofdman deze tegen Jezus dat hij enough kona in me also. Maar tak slechts one word. Abraham libi. Geloof ik kon door voor jere.
Tak slechts one woord. En if you take a word dati, me bribi tapa word, sa ju etaki, me take a word dati en me bribi dat wan sani opsa. Lobby wan mi wan bemoedig you tide manting. Dat anatrobi door sayepsa. Anatrobi saye mek me na ina libi. If baka tide mante you take a word for Gado. And begin bribe a word for God. Dat one tak if they be tak you no making. A word for God et taigi duidelijk dat you're making. Lobby one that one tak if they be taigi dat you're dead. A word for God et taigi duidelijk dat you're libi. Lobby one if they be taigi dat you're making. I asiki for you know de ma ontvang you genezing. A word for God et tak dat die genezing. De leka brede gidem chin for God. Lobby one we send them be taki. And not trobi sandem libisa libis mamofo betaki. If you brief a word for God the lobby one, a sandi bete onmogelijk na in you libi. Slechts a word for God you must put you vertrouwd op a word for God. En dat je ziet dat a sandi bete onmogelijk na in you libi lobby one. A sanda chokode mogelijk. Like a hoopman te Capernaum. Die tak God tak slechts one word. Lobby one take a word for God. Briba word for God. And hoor a word. And tell you hoor a word to. You see a anu for God na in you libi. Make God bless you. Me want begging on you. Masra, we give praise. We give you glory. We beg you. We thank you for your genade. Masra, make you one ipsa. Papa, bless once man. Terwijl de arkitide Masra. Fu sabi dat bribi e kondor fu yere you woord toe en tek you woord toe. En dat e make dat geloof e worden geactiveerd. Masra na in uno. Me begi masra. Make wansma die be give up. Wansma die be last hope. Make terwijl a yere een woord toe disi. Make bribi kom baka na ine ate. Wetende dat alles aan de mogelijk gi awam die e bribi. Wetende mi gado dat door geloof we can see you grootheid. Wetende mi gado masra dat zonder geloof we no man behaag you. Bless ding en zorg you genade na in Jezus naam. Amen.